Salut dehors a dit gemerma den tollagat. Quand vloasso e oem bandet evit ar vech kenta gwalarn, ur gelaouen lenege le brezonek pendabed. Met ar komz diouti, tolom ur zel var geleier ar vro. Sklera dara daz on levraouek brezonek aouchou an arvor stalier de kaouan. Trimiso, on oa komzedeur deus impligerien a lerse, nec'het gant ar jonj c'hellfe be a serret gant ar merour ar c'huzul departament pe diblaset e 6.000 diel le levraouek gwal. Irio e c'hemban an olstrollegechou a gaouzadurioù a labour war an doserze eus bet kavet diskoul moukenta e kerzen emvot, un neube dervechou zo. A stenet eo bet a c'hen emgleo etri an departament a ti ar vro treger a gwelou betek fin ar bloaz evit kaout amzer da zevel ar gevrat palioù a garechou nevez a surad evel ze da zon a levraoueg ul er dibar e breiz vid ar vrezon a gerien. Gwalarn, zo bet da orin deus luskad hag en eus renevezet lenegez vreiz, kaozo deus erez da gaver an abaden varc'hoaz an moetisket e Brest. Lancet en aonte kant pem varnugen e pado gwalarn naontek vloaz. Kant c'hwer niveren a triugen hag a jencho lenegez vreiz. Gelaouen e kaver da genta troedigechou brezonek. Shakespeare, Pushkin, Nagal. Da c'houde, eskrivo en ni un ugen benag a du diawang tro da ropar semon. Lod an eo, a zo tost a walar deus luskad ar zel ar seiz breur. Gwalarn zo komanset e gise da larede ur gelaouennik tristig a walach ben ar fin, hag buan a walach dreistol tud gizioun drezen jak ezrioù o doa darem predou gant ar zorien ar seiz breur, o deus laret me poene gwelat an emban brezonek. Gwelad ya dreistol en ur skriva un doare modern. Daou bal penna a oa. Kempen ur yez, hag ave fe ur yez klasel pinvidig evit gelet zervijout e kemen ezom kemen doare a zo. A fet yez pal kentan. Hag un eil pal a oa en dro da zevel ul lenegez vroadel ar ouezus deus temsperet an dud hag an douar hag an istor an ma er vro. Un troc'h kren eo bet gwalarn gant a pez a oa a-rok. A-rok e oa a lenegez e brezondek, koulz hag e galek, e mod botrel da larede, pep prao a brao, hag barz gwalarn e laret nan ni on eus da veva bremañ, barz ur bet l'er ne ket brao an traoù, etre an daou vrezel, voa ket brao beva, hag ouzpenn ni a vretonne, ni zo kol an idantelez, peogwir e teu ar galek muioc'h mui, setu tout an dra zo da lakat barz ur skridou. Tu da bep seurt tu politikel a zo. Lod a vo rebechet o emzalc'h. Pad ar brezel ez eus bet tut o deus avechou skrivet, me en diavez deus gwalarn traoù a ne blijon ket d'an dut irio, hag traoù a zo moen kondorni zo ken. Setu penaos daou gout evit pez a zel deus a lenegez d'an ebeta neus tra e bet a viche moen da damalde. Echu eo an istor en aontekant pe var daou ugen. Men evoke kollet herez gwalarn. Martezenek e ken anat ze vije bet deus an ar c'helaouennoù da eul war l'er, deus trolajou evel kam metre keltieg ar vrezon egerien, da skouer parad kaver ar memeuzre, deus kelaouen a liam, ar gelaouen lenegel. Tu vo da houzout eror va c'hoaz et iske de Brest da genver an dervez gweslet ar gelaouen. Madoler ur zel war a lerien Tom Kreis pik bezedach ez eus peadra da vont da ejan divesker en dibenn zuzunman. Ar strolat varzao da skouer voe plougastel va c'hoaz d'an oz evit skoazella en tennou du yezek publik ar gumun. Tostor dus Kreis Breiz e vo en darvoudal va c'hoaz e laruen un toulat son erien a kanerien mart vasalo a ron an geblez en o zouez a vo var a leuren evit den ori brudet a kaner ar vro, Marcel Guyou e da an aon e mizeven var lene. Kan a dans a vo etre terreur da bardeiz a diver mintin.